Kami sa MCOR, ma'am. Patod ang quandary, washing of one, open. Kapangalan sa kanya kung siya Ay, dali mo naging patod sa mga, ma'am? Wala ka. Isa may isa pila di, ma'am. Ay mo, ni, kay dali magipatod, ma'am. Pangalan magani mo. Yan sama na to ni, ma'am. Dali man daw na ni, 10,000. Sa duha. Wala juga nag-order? Bakit saan nga gipatod diri sa management? Wala namo pero wala manggut. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Ayo. Ay, may buntag, ma'am. Kami sa MCOR, ma'am. Patod ang quandary, washing of one, open. Kapangalan sa kanya kung siya Imo man ni, ma'am. Dili magigipatod gud sa may bulhoon Gikan. sa MCOR. Dali mo nagipatod sa mga, ma'am? Wala ka. Ay, isa may isa pila di, ma'am. Ay mo, ni, kay dili magipatod, ma'am. Pangalan magani mo. Uy. Oo, nakakiri, ma'am. Wala ka nag-apply dito? Kung sa'yo ma-deliver kung wala nag-apply? Yan, sama na to ni, ma'am. Dili man daw na ni, 10,000 sa duha. So, check na to, ma'am. Mga big pictures mo, di ka na papirmahan na mo. Ano natin i-check? Dili sa sakinan. Mali, ma'am? I can't remember when you weren't there, when I didn't care for anyone but you. I swear we've been through everything there is. Surprise! Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can do through the years. You've never let me down. You turned my life around. The sweetest days I found in you through the years. Happy birthday! Mayong udto og happy 32nd birthday. Okay, laila dai mi. Ako dai si MM and kani si Abby. We are from AM Amigos Flower Shop. So dami diri karon para iladon ka. Maki-celebrate sa imong birthday, pinaagi aning sorpresa. Kabalo ka kinsay gahatag ani? Bisa man paminaw nimo. Tingog. Wala naman ang tingog. Ibawd naman. So na siya message, ma'am, pero saan ako basahon, kantahan sa kanamog happy birthday. O ang tata. Bilang ko yung sa likod. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Make a wish and blow your candle. Birthday! Happy birthday! So, nasa yung message. So, anak siya, ma'am. Anak siya, ma. First of all, happy birthday. Hinaot, na-surprise ka sa ako ang gamay nga pahalipay nimo. So, wish na ako nimo na more candles to blow and always kayahon tanang problema. Never give up. Bisa na ako sa layong dapit, tanan kayahon para sa pangarap. For me, your birthday celebration is no less than a festival celebration. Even though I am miles away from you, all I am thinking about is you and your birthday celebration. My baby palangga, I wish angels of heaven come down on earth to celebrate the special day of my queen. You are the best woman ever. Once again, happy birthday, Mama Ai. Enjoy sa imuhang birthday o padayon sa pagkabuutan na asawa. Deserve nimo ang surprise, Mama. I love you so much and I miss you always. Tagaan pa siya, oh. Daghan pa dyan kayong birthday.
O konta, magpabilin siya nga buutan. No lang. Oh. Happy birthday, ay! Salamat sa pagpahilak. Padayon sa pagkabuutan, ay. Love ka na mo. Happy birthday. Ang buga naman kayong kalibutan. Ano po? Ay, Ay, Jollibee ka na, ay. untang tagag maing lawas permi sa Ginoo og daghan pang birthday mo abot sa imuha. Happy birthday. Ikaw ma'am, unsa man imuhang message sa imuhang partner? Pwede, ano lang yung message. Diri ma'am, para Dapat makita diri. yun. Tutingoy, salamat kaayo. Nga bisan mag nanik ko, kuhan gyapon ko nimo. Bisag malita ko sa hay. Nagyapon ka sa ano, salamat sa imong pagbag-o. Unta magpadayon na. I love you so much, ma'am. Hala. Sa ano, ilatita, ati o katidabi, salamat po. Bisag i-prank ko ninyo. Gyapon ko kay wala ka na-expect manggug ko nga wala lang, anira. Pero salamat kaayo gyapon. Yeah, ma'am, kay nag-request man sila pasayawon daw ka. Ah, Sure on. Sige, okay. picture na lang. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop ang Bigos Flower Shop lang doon lang